Да гэтага часу мы былі маленькімі і гулялі ў цацачныя машынкі. А зараз нам ужо 2 гады, і мы амаль што дарослыя. Дорогая передача «Пять зорок». И лично Олесь Кругляков. Позволь от имени горячих поклонников пожелать тебе творческих успехов, удачи, гениальных сценаристов и режиссеров, долголетия, всяческих земных благ, крепкого здоровья твоим спонсорам, благодарных зрителей и мирного неба под головой. Сяргей Мяскоў, лепшы сябра праграмы «Пяць зорак». І яго падарунак, песні, мы пранясем праз усё жыццё, а пакуль што праз усю праграму. Когда ко мне приходит грусть, стоит как доллар у виска, я одиночества боюсь, подруги просится тоска. Но легкий ветер, свежий бриз с души снимает вновь каприз. Дорога снова манит вдаль, я забываю про печаль. Дорога снова манит вдаль, я забываю про печаль. Позови меня, дорога, позови, голубая даль. Мне для счастья не нужно много, без тебя тоска, печаль. Позови меня, дорога, позови, голубая даль. Мне для счастья не нужно много, без тебя тоска, печаль. Пусть в жизни часто не везет и рожи корчит мне судьба. Была любовь, остался лед и твои лживые слова. И если в сердце странный стук, кому ты верил, предал друг, от злой страсти и огня дорога вновь спасет меня. От злой страсти и огня дорога вновь спасет меня. Позови меня, дорога, позови, голубая даль. Мне для счастья не нужно много, без тебя тоска, печаль. Позови меня, дорога, позови, голубая даль. Мне для счастья не нужно много, без тебя тоска, печаль. Колеса по шоссе, перебивая шум дождя. Кто знает, что в моей душе, кому нужна моя душа. Я верю, что когда-нибудь звезда и мне укажет путь, где мое счастье в те края дорога приведет меня. Где мое счастье в те края дорога приведет меня. Позови меня, дорога, позови, голубая даль. Мне для счастья не нужно много, без тебя тоска, печаль. Позови меня, дорога, позови, голубая даль. Мне для счастья не нужно много, без тебя тоска, печаль. Ну што ж, добры вечар, добры вечар. Мяне завуць, як і раней, Алесь Круглякоў, але гэтая фраза ўжо крыху паабтрапалася за 2 гады нашага існавання. Так, зараз агульныя апладысменты будуць менавіта з тае нагоды, што сёння наша юбілейная праграма «5 зорак». Ну, паколькі гэта праграма юбілейная, я думаю, што, як заўжды на кожным юбілеі, на дне нараджэння павінна быць шмат гасцей, якія зараз у нас тут у студыі, і я спадзяюся, зараз дома таксама каля святочнага стала. Сапраўды гэта усенароднае свята, сапраўды вельмі шмат смачных рэчаў зараз на сталах. Вы бачыце вельмі цудоўныя падарункі от кампаніі «Усмешка». Гэта афіцыйныя прадстаўнікі фірмы «Марс» на Беларусі. Зірніце, снікерс і розныя прысмакі, якія будуць яшчэ з'яўляцца ў гэтай студыі, гэта фірма «Усмешка». 625 325. Гэта «Марс» сёння. Па-другое, ну, каб не все сумавалі тут у нашай студыі, я бачу тут салюте, гэта нам салютуе па-ранейшаму нашыя старыя знаёмыя, гэта фірма «Кініком». Прыемнага апетыту. Ну і ліманады таксама ад фірмы «Усмешка». Big Day, гэтак называецца фірма, якая падарыла нам гэтыя фрукты сёння. Бананы, канешне, якое лета без трапічных фруктаў? Ну што ж, а зараз я хачу, каб вы віталі тых, хто сёння стаіць за нашымі сталамі. Нумар адзін. Шэрая, вельмі шэрая асоба, але я думаю, сёння яна будзе ззяць ва ўвесь свой рост, вы бачыце. Калі ласка, прашу вітаць апладысментамі. Нумар першы ў сваіх нязменных чорных акулярах Сяргей Шанкарэнка! Сяргей Шанкарэнка той самы чалавек, які ў мінулым годзе таксама на юбілейнай праграме умудрыўся атрымаць галоўны прыз, даволі дарагі на той час. Гэта была, здаецца, камера Panasonic. Праўда, невялічкая накладка атрымалася: ў яго эту камеру ў рэквізіт тут же забралі. А я думаю, што сёння рэквізіт будзе больш да вас схільны і вы атрымаеце свой прыз. Нумар другі. Хачу сказаць, што ўсё тое, амаль усё тое, што вы бачылі ў «Пяці зорках», вы бачылі вачамі гэтага чалавека. Калі ласка, зірніце, наш галоўны і нязменны ўжо амаль цэлых 2 гады Віктар Васюкевіч, галоўны аператар «Пяці зорак». Сёння вы можаце ўбачыць таго чалавека, які заўсёды знаходзіцца за кадрам. Нумар трэці, чалавек, які прывык заўсёды клацаць защёлкамі свайго чорнага кейса, даставаць пачкі грошай, афармляць нашу студыю, дагаворвацца са спонсарамі, карацей кажучы, камерцыйны прадстаўнік нашай праграмы, камерцыйны дырэктар Юрый Драздоў. Але, разумееце, чым больш у нас бюрократы, тым горш ідзе справа. Дык вось, усяму таму, што вы зараз бачыце ў нашай праграме, абавязана яна не толькі першаму дырэктару, але і другому. На гэты раз не камерцыйнаму, а хутчэй адміністратыўнаму. Сяргей Філіпаў, дырэктар праграмы «5 зорак». І нарэшце спят усталые игрушки. Просыпайтесь, калі ласка. Наш гость нумар пяты, некалі ён так бліскуча вёў у нас віктарыну для тэлегледачоў. Зараз гэта профі, працуе на восьмым канале. Як вам гэта ваша каналізацыя абышлася зараз? Это не то чтобы очень, но это все, что у нас есть. Гэта Паца Ваца, а по-нашаму Пётр Вацлавович Купрыянаў, нумар 5. Ну што ж, дзякую. Я думаю, што самы час пачаць нашу гульню. Не звяртайце, што такія бліскучыя будуць не толькі адказы, але і твары нашых удзельнікаў. Вельмі спякотна. На вуліцы 31, у студыі 55. Тым не менш, я пачынаю. І кажу ўсім, што зараз нашы удзельнікі вельмі дрэнна ведаюць правілы «Пяці зорак», паколькі ні разу яе ў гэтым выглядзе яшчэ не гулялі. Нумар пяты у нас адкрыты, і тлумачу ўсім, гэта будзе пытанне. Першае пытанне, хто першы адказвае і мае права на ход. Усе гатовыя? Итак, якія адносіны мае Тарзан да алімпійскіх гульняў? Я бачу, Сяргей Шанкарэнка, нумар адзін. Ну, если только не ошибаюсь, конечно, исполнитель. Вы памыляецеся. Да. Исполнитель первой роли Тарзана в американском боевике, олимпийский чемпион 32 и 36 года Тони Вайсмюллер. Пахлопайце гэтаму чалавеку. Гениально! Я прашу наш банк адлічыць першаму чалавеку, які адказаў на пытанне. Фракцыя спадара Шанкарэнкі ўжо вітае яго апладысментамі. Ён атрымлівае першыя грошы. Нагадываю, каб купіць зорку, трэба 12 талераў. Зараз іх 10 на стале нумар 1. Але пакуль гэта спадар Шанкарэнка, калі ласка, ваш ход. Б3. Б3. Давайце, гэта першы юбілейны ход у першай юбілейнай гульні уверх. Я кожны паважаючы сябе чалавек, вы павінны ісці на павышэнне. Катюша, ну, Катюша. Б2. Так і ёсць, на павышэнне. Все выше, 10 талераў. Японцы знайшлі вельмі цудоўны спосаб знізіць аэрадынамічнае супраціўленне сваіх аэробусаў. Вельмі просты і вельмі эфектны. 30 секунд, што яны зрабілі? Нумар 4. На мой взгляд, они их либо моют, либо поливают какой-то антиобмораживающей жидкостью. Заслуженный чтобы- японец пяти зорак Сергей Филиппов. 10 талераў. Стол нумар 4. Калі ласка, грошы на столе нумар 4. Сергей, як адчуваеце зараз сябе? Я разумею, Я, спякотна. наверное, возьму звезду. А, Я пошли дам поговорим. еще 2 доллара. Фу, прошу прощения, талера. Дай бог, чтобы был такой же курс. В Па банк, Фрейду а сам агаворкі покупаю гэта заўсёды звездочку. тое, што ў галаве. Першая зорка, стол нумар 4, калі ласка, крупна. Нумар 4, Сергей Филиппов. Другое. Итак, як адчуваемся? Ну, акрамя спякоты, конечно. 5 секунд, полет нормальный. На аэробусе японской фирмы. Итак, нумар 4, яму аплодисменты, ход. Ход F2. Я пачуў F2, ці не так? Да. Конечно, F2, давайте откроем. Пятерка, і зноў пытанне да ўсіх. Кніга рэкордаў Гіннеса штогод рэгіструе каля 5000 новых рэкордаў. Але ёсць адзін прыз, падарунак, спецыяльнае сувенірнае выданне кнігі рэкордаў Гіннеса. Каму абяцаюць гэты падарунак? Нумар 2. Я лічу, што гэта павінна быць памылка. Памылка у Рэкордаў фіксацыі рэкордаў. Віктор Васюкевич, 5 талераў, номер 2. Стол номер 2. Ну, усе патроху атрымліваюць права на ход. Віктор Васюкевич, С5. С5. Так. Гэта канцылярыя першая ў нашай праграме. Я прашу спецыяльны канверт спецыяльна для Виктора Васюкевича. Спасибо. Извините, знаете, я в растерянности, их так много. Калі ласка, чытаем услых у мікрафон. Не посмотрю. Вы сняли киноэпопею под названием «Александр Кругляков». Спасибо. Детство. Отчество. Отрочество. Да, но здесь нет «Р». Юность. О. Саша, будьте добры, принесите мне 7 талеров, только сам. Хорошо, браво, молодец. Калі ласка. Хорошо, молодец, молодец. А Ксюша продолжает вести программу. Спасибо, Саша. Мне очень понравилось с вами работать. Давайте снимем еще что-нибудь. Старость. Зачем сквозь? Еще один фильм. Гэта была канцылярыя, і ход нарэшце можа зрабіць Юрась Драздоў. Ён так доўга чакае. З ім няма зараз ягонага любімага чорнага дыпламата, але ёсць Е3. упэўненасць у сваіх сілах. Д? Е. Е. Е3. Нешта паміж Карпавым і Каспаровым. Е2 і 4. Гэта чорная дзіра. Итак, пад ёй чысці нумар. Ну, я думаю, што рызыкаваць можа зараз толькі Сергей Філіпаў, таму спадар Драздоў. Альбо вы- Открываем. Открываем. Не дай бог мой. Зірніце, важны чалавек открывае гэтую чорную дзіру. Гэта нумар 4 губляе сваю зорку, і она запальваецца на столе нумар 3. Абаротлівы чалавек Юрась Драздоў становіцца нашым лідарам, але ход на гэтым ягоны ўжо згублены. Сергей, зараз адразу вы, я так разумею, вельмі пакрыўдзілі нашага пятага удзельніка. Ён такі маленькі, сціплы, але я думаю, што ўсё яшчэ наперадзе. Сергей, калі ласка, ваш ход. Вы згубілі зорку, уперад, кампенсаваць. 5. F5. У надзеі, што там таксама будзе чорная дзіра з нумарам 3. Не, гэта толькі тройка, тры варыянты да вас. У Саудаўскай Аравіі, каб атрымаць гэты дакумент, трэба здаць, што вы думалі, паўлітра крыві. Так вось, што можна атрымаць у гэтым выпадку? Шлюбнае пасведчанне, вадзіцельскія правы, пашпарт альбо візу на ўезд у Беларусь. Итак, 30 секунд, Сергей, каб вы вырашылі, для чаго трэба здаць гэтую самую крывю. Наверное, получить водительские права. Абсолютно дакладна. 3 талера, стол номер 4. І Сергей можа налічваць свае грошы на стале. Хутка гэтая зорка зноў можа з'явіцца тут. Не особенно. Значит, следующий ход Е2. Наступны ход спадара Філіпава Е2. І гэта сямёрка. Адзін з найлепшых вынікаў зараз, які можа быць у кожнага з нашых удзельнікаў. Пётр Вацлававіч, вы нешта там так неактыўна сябе паводзіце, калі Я ласка. еще думаю просто. Я разумею, што на вашай планеце вельмі доўга думаюць, але крыху падстраивайцеся пад нашых удзельнікаў. Читайте вопрос-то. Сексуальнае пытанне. О, читайте. Чым харчуецца самка багамола пасля апладатварэння? Нумар першы, ён, мабыць, усё ў гэтым плане ведае. Итак, знатоки, я слухаю. Не свезло богомолу, им и питается. Самцом. Не свезло богомолу, але свезло Сергею Шинкаренко. Калі ласка, яму 7 тайлаў на стол. Ёсць магчымасць. Да, и зорочку, срочно зорочку. Гэтая зорка ўжо запаленая на столе нумар 1. Итак, два лідары, першы і трэці нумары. Павітаем іх апладысментамі. А я хочу сказаць, што на гэтым мы скончым самы цяжкі першы тур нашай праграмы і развітаемся до другого тура. Ваши апладысменты. Гэта зноў наша госця Джулія Бельская. У нас яе завуць проста Наталья. Ну, вітайце. I love you, Juliet, and your motion know me now. But I love you, baby. Time will show. I give you everything, and that's your kind reminds. See my broken wings through your alibis. Cry 90D of sacrifice, broken souls and needs and paradise. I never promised to love. In my heart is no one know. It's like a motion of love to me. I love you, Romeo and Julie, Julia. I'll be him for and drive you mad. Oh baby, heaven, just sweet heaven as in you. I love you, Romeo and Julie, Julia. But I will love you, love you, love you, drive you mad. Oh baby, ever, never be another you. Nobody telephone, it's killed to me. I see a ship alone and memory. Got you very long in my fantasy. Could love my heart, illusion my killed. I never promised to love. In my heart is nowhere no. It's like a motion of love to me. I love you, Romeo and Julie, Juliet, but I've been loved before and drive you mad. Oh baby, heaven, just sweet heaven as in you. I love you, Romeo and Julie, Juliet, but I will love you, love you, love you, drive you mad. Oh baby, heaven, never be another you. I love you, Romeo and Julie, Juliet. We got them bottom for and drive you mad. Oh baby, heaven, just sweet heaven as in you. I love you, Romeo and Julie, Juliet. But I will love you, love you, love you, drive you mad. Oh baby, ever, never be another you. Торговая компания «Лад», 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 «Лад». Фирма «Черникс» представляет газету «Немига». Газета «Немига» – все для любителей музыки и видео. Хит-парады, звездные новости, ноты, обзоры пластинок, новинки звукотехники и видео, а также бесплатный купон для частных объявлений. Контактный телефон 269 230. Ну што ж, я хачу на гэтым зрабіць працяг нашай праграмы. Сапраўды, ёсць ужо два афіцыйных нашых лідары, але мне падказалі з банку, што нумар другі мае сродкі на пакупку зоркі. Што робім? Я хотел сейчас вот ее купить как раз в начале второй игры, чтобы немножко выделить. Ёсць такое права, калі ласка. Зорачку на стол нумар 2. Вось яна. Итак, першы, другі, трэці нумары ўжо маюць добрыя вынікі, вось гэтыя зоркі, але я хачу яшчэ раз нагадаць тых людзей, якія дапамагаюць сёння нам зрабіць гэтую гульню. Фірма «Усмешка». 625 325, афіцыйныя прадстаўнікі фірмы «Марс» на Беларусі. Зірніце, вось гэтыя напіткі, а таксама прадукцыя фірмы «Марс», вось гэтыя батончыкі «Снікерс» сёння у вас на сталах, нашы шаноўныя госці. Да таго ж фірма Big Day забяспечыла нас сёння трапічнай садавінай, вось гэтыя бананы. Сёння пачастункі для нашых гасцей і удзельнікаў, якія чакаюць іх таксама. Акрамя таго, сёння яшчэ чакаюць нас прызы ад фірмы «Лад» і ад акцыянернага таварыства «Белэлектрапрыбор». Гэта будзе крыху пазней. А сёння, пакуль гэтая студыя радуе ваше вока вось такімі цудоўнымі кветкамі ад фірмы «Белый комин». Я прошу аплодировать нашим спонсорам. Ну і для весялосці у вас на столах салюте ад фірмы «Кеніком». Итак, зараз свой ход, сваю пакупку зрабіў спадар Шинкаренко. За ім пайшоў спадар Васюкевич, і яму слова. Калі ласка, наш яшчэ адзін лідар, трэці па ліку. Б6. Б6, крыху са здзіўленнем, але са спадзяваннем. Десятка, 10 талераў. Пытанне да ўсіх. Калі ласка, падрыхтуйце флажкі. Качэўнікі лічылі вельмі прыгожым адну рэч, якая зараз у чалавеку прыгожай не лічыцца. Нумар 2. Они считали, что кривые ноги — это очень красиво, потому что постоянно проводили Выйдите, свою калі ласка. Вы не качэўнік, але гэтыя грошы на стол нумар 2. Виктор Васюкевич атрымлівае 10 талераў. Что там на столе? Могу купить вторую звезду. Калі ласка, другая зорка у Виктора Васюкевича. Нумар другі. Вітаем яго, канешне, вітаем. Наш новы лідар. Пакуль аднаасобны Виктор, гэта дакладны адказ, гэта яшчэ адзін варыянт. Е5. Адкрыем квадрат Е5. Лідар вырашыў зірнуць у гэты бок. Гэта 12 талераў могуць быць, гэта бліц. Я разумею, што, канешне, усім падабаецца напітак «Салюте» ад фірмы «Кеніком», але не толькі гэтыя напіткі ёсць у свеце. І зараз на гэтую тэму вам бліц. Банк гатовы. Можна адлічваць 30 секунд. Итак, самая коньячная птушка. Цішэй у зале без падказак. Хто? Аист. Аист, цудоўна. Назву якой краіны носіць портвейн? Португалия. Цудоўна. Які напой выдавалі пасля абеду ў каралеўскім флоце Великабрытаніі? Эль или пиво. Недакладна думайце, час ёсць. Прыпомніце пірацкія песенькі, прыпомніце. Ром. Канешне, напітак, які всегда. Я прошу без подказок у зале. Итак, час вышел. Может, вы эти напиток, який никогда? Завязал, да? Песенка цудоўная. Всегда Кока-Кола. Когда стоит жара, всегда нужна тень. Когда есть детвора, всегда будет школа. За ночью это точно всегда будет день. А там, где праздник есть, там всегда Кока-Кола есть. Всегда Кока-Кола, всегда. Тым не менш, гэтую фразу вы не ведалі, і я перадаю ход з надзеяй на вельмі добрую гульню, але ўжо зараз нумара трэцяга. Юрась Драздоў. А4. А4. Тройка. Толькі тройка можа з'явіцца на стале нумар 3. Гістарычнае пытанне. Уладзімір паслаў свайго сына Мсціслава княжыць у адзін з гарадоў. Які? У Маскву, Кіеў, Тмутаракань альбо Тартарары. І так, калі ласка, вось гэтыя варыянты, які з іх дакладны. Масква, Кіеў, Тмутаракань альбо Тартарары. Москва. Масква, Кремль? Не, гэта была Тмутаракань, якую тады вельмі далёка было пасылаць. Не атрымаў зараз грошы нумар трэці, а Сяргей Філіпаў ужо выглядзеў свой квадрат. Калі ласка. F3. Квадрат F3. Гэта десятка. Калі ласка, усе увага. Амерыканцы. Вялікая аўтамабільная нацыя. Штогод каля 300 дзяцей маюць запіс у сваім пасведчанні аб нараджэнні. Гэты запіс нумар машыны. Нумар 4. В Я еще не задал пытание. Все, это просто очень известный факт, на мой взгляд. В Америке очень многие дети рождаются прямо на автомагистралях в машинах. И их машины им это позволяют. Откуль вы ведаете? Вы знаете, смотрю на номер первый. Хорошо. Он мне кивает головой, что я прав. Я так бачу, у нас уже два специалиста у этой области. Я думаю, аплодисменты и 10 талеров заслужил зараз Сергей Филиппов. Вопросы, такие ответы. А пакуль грошы пераходзяць, можна зрабіць і наступны ход. Таксама, Сергей, ваше право. Итак, спадар Филиппов. А7. Ошибся. Вось бачце, два Сергея и два специалисты. Тым часам канцелярия, и гэта канцелярия нумару четвертому. Параллельно с изменениями в руководстве страны мы решили изменить руководство нашей студии. Отныне вы переименованы в генерального директора. На обновление гардероба в соответствии с новой должностью вам 7 талеров. 7 талеров номеру четвертому. Я прошу подлічыць свои финансы на столе. И у меня такое адчуванне, что зараз яшчэ одна зорка может компенсоваться на вашем столе. Итак, то было 10, гэта уже 7. Итого? Итого еще было 6 до того. Лічыце, калі ласка, вялікія матэматыкі. Математик рядом. Так. Зорочка. Зорку стол номер 4. Гэта Сергей Филиппов. Гэта яму зараз аплодисменты нашей публики. Мне жаль, что меня не поддерживает фракция Сережи Шинкаренко. У вас своя фракция повинна быть. Она у меня есть, но она меня мысленно поддерживает. Цудоўна. Гэта фракция телепатов. Калі ласка, падтрымайце яго мысленно. Тишиня. Мысленно. Дякую. Какой ход? А, понял. Дякую. Итак, номер 5. На этот раз не Петр Ваславович, а Сан Саныч Куприянов. Яму аплодисменты, и он уступает гульню у другим туре. Ну, я первый раз появился, сразу начну сначала. А1. Цудоўны ход. Выдатный, оригинальный. Канцелярия. Может, я тоже директором стану, генеральным. Итак. Зеленый цвет, фаворит сезона. В уловку уловили последний писк. Я им и был. За лучший загар приз в размере 5 талеров. 5 талеров, стол номер 5. Калі ласка. Зеленый получает только зеленый. Гэтыя грошы едуць да спадара Купрыянова. Гэта была канцелярыя, таму ход пераходзіць да Сергея Леонидовича Шинкаренко. Калі ласка. Е7. Пакуль открывать квадрат, можно спытаться, чаму вы увесь час у окулярах? Вам что, соромно глядеть нам в очи? Сашенька, во-первых, канцелярия, во-вторых, посмотри, сколько очаровательных женщин сидит. Я живу. Все про специалистов. Калі ласка, канцелярия. И она за стол номер 1. Калі ласка. Стол номер 1. Да, какие неприятности. Так. Другой принеси, пожалуйста. Я прошу услых, калі ласка. Ну, хорошо. Вы признаны самым интеллектуальным режиссером студии «5 зорок». За помощь в устранении конкурентов заплатите 7 талеров. Калі ласка. Ваши гроши. Як самый интеллектуальный специалист в области 5 зорок, я прошу, гэтые грошики есть? 7 талеров. Только 5, придется зорочку продавать. Давайте закладываем зорку, и на стол повинна вернуться 10. Пакуль гэтыя грошы, гэта рэштка прыязджае на стол нумар 1, а я хочу сказаць, што на гэтым мы літаральна завершылі наш другі тур і вернемся праз некаторую паузу, а зараз ваши апладысменты. Сяргей Наско зноў пад стук калёс, нешта пра любоў. Я жизнь свою на несколько страниц вновь в памяти перелистал назад. Среди сотни расфуфыренных девиц я снова отыскал тот нежный взгляд. Я вспомнил море, голубой рассвет и ту девчонку, чистую, как первый снег, с которой вместе мы бродили до зари, клялись верности друг другу и любви. Будьте вы прокляты, зеленые бумажки, я снова вижу этот сон, глаза Наташки. Ах, эти ночи, ночи синие, вернись ко мне, мой чудный сон, глаза любимые. Ах, эти ночи, ночи синие, вернись ко мне, мой чудный сон, глаза любимые. А жизнь меня бросала тут и там. Я знаю, не вернуть уж той поры, когда любовь не верила деньгам, когда не знал я, что такое доллары. И закружила меня и понесло. Эх, зелененькие, я за них готов был все отдать. Купи, продай, купи и продай вновь. Вот так однажды я продал свою любовь. Будьте вы прокляты, зеленые бумажки, я снова вижу этот сон, глаза Наташки. Ах, эти ночи, ночи синие, вернись ко мне, мой чудный сон, глаза любимые. Ах, эти ночи, ночи синие, вернись ко мне, мой чудный сон, глаза любимые. Я после видел множество девиц, в кафе и ресторанах я гудел, среди знакомых и незнакомых лиц, став сутенером женских тел. Остановись мгновенье, время сдай назад. Я свою жизнь сначала начать хочу. Приснись мой сон, ночь разгони печаль. Столыпин поезд мчит меня куда-то вдаль. Будьте вы прокляты, зеленые бумажки, я снова вижу этот сон, глаза Наташки. Ах, эти ночи, ночи синие, вернись ко мне, мой чудный сон, глаза любимые. Ах, эти ночи, ночи синие, вернись ко мне, мой чудный сон, глаза любимые. Падчас вялікіх святаў і асабліва вялікіх юбілеяў, які мае месца ў наш сёння, прынята звяртацца да старых добрых сяброў. І вось сёння мы зноў рады прадставіць вам фірму «Усмешка», афіцыйнага прадстаўніка фірмы «Марс» на Беларусі. Яна, як і заўсёды, частуе нашых гасцей і ўдзельнікаў батончыкамі «Снікерс», газаванымі напіткамі і некаторымі новымі салодкімі прысмакамі. Трэба толькі набраць тэлефон 625325, і ўсё гэта з'явіцца на вашым стале. Итак, наш трэці тур. Сярэдзіну нашай праграмы, я думаю, пачне другі нумар, які зараз па праву мае свой ход. Віктор Васюкевич. С1. С1. Гэта десятка. Асабліва вам шанцуе на десятка, але я думаю, зараз гэта права кожнага на яе адказаць. Адна з еўрапейскіх нацый дапамагла Расіі адкрыць Берынгаў праліў і выдаць слоўнік жывога великарускага языка. Якая гэта нацыя? Нумар трэці першы быў, я слухаю. Это, по-моему, Голландия, Витус Беринг. У ты бок, але не Голландия. Итак, нумар 4. Если не ошибаюсь, Витус Беринг был датчанином. Абсолютно дакладна. І даль таксама. Датчане! Нумар 4 мае гэтыя 10 талераў. І я так бачу, што другая зорка запальваецца на чацвёртым стале. Калі ласка, вітаем наш новы канкурэнт лідару, другому нумару. Итак, Сергей Филиппов убарваўся ў гэтую гульню. Калі ласка, Сергей, ваш ход. Е6. Е6, так строго по-военному, сказаў Сергей Филиппов. Е6. Гэта пяцёрка. І зноў пытанне да ўсіх. Фраза славутага Лінкальна. Калі вы трымаеце слона за нагу, а ён вырываецца, зрабіце што? Нумар 1. Отпустите его. Ну, конечно. Вы такі спецыяліст нават у слонах. Отпустите слона, а пакуль я прашу наш банк отпустить спадару Шинкаренкі гэтыя грошы. Итак, гэта ўжо 10 талераў, пакуль не зорка, але добры вельмі пачатак. Раз, два, три, четыре, пять, 8, 9, 10, 11, 12 и так далее. О, Зорочку, на зорочку. стол, номер 1. Калі ласка. Итак, яшчэ один чалавек, які зноў такі зорку, мае права. G, фу, то есть Ж. Ж4. Ж больш блізка да вашага амплуа. Ж4. Ой, остряк. Ёп. І як своечасова вы ўклалі свае грошы ў зорку? Рэштку зараз забярэ наш банк, грошы згараюць, гэта астэроід. Астэроід. Астатнія грошы ліквідуюцца, а Віктор Васюкевич, наш лідар, монстр і гэтак далей, а таксама галоўны аператар, зараз пачынае свой ход. Б5. Вы сур'ёзна, так? Б5? Б5, калі ласка. 5. І зноў пяцёрка. Пасля наведвання аднаго з індзейскіх плямёнаў у штаце Арызона, гэты чалавек атрымаў мясцовы касцюм у падарунак і тытул «Вождь великой относительности». Хто? Ваши флажки номер 3. Эйнштейн, что ли? Эйнштейн, что ли? Нумару третьему, калі ласка, 5 талераў. Лічыце грошы. Есть. Ці ёсць зорка? Маловато. Маловато будет. Прибавить надо. Калі ласка, ўсё у сілах спадара Драздога, зараз ён будзе хадзіць. Нумар 3. Павітаем яго апладысментамі. Падтрымліваем нумар 3, ён робіць свой ход у трэцім туры. С1. С1. Адкрыта, кажуць. А, G1, виноват. І сапраўды адзін яшчэ не адкрыта. Гэта сямёрка. Увага ўсіх. Увага спецыялістаў і не вельмі. Пры гэтым заняцці людзі мала таго, што атрымліваюць 40 тысяч бактэрый, але яшчэ і затрачваюць тры з паловай калорыі. Што гэта за заняцце нумар 4? Канешне, спецыялістаў Показать першую чаргу. можно? Калі ласка, на кім? Найдем. Увага, камера, барабанная дробь. Дакладны адказ, я прашу грошы, стол нумар 4. А таксама спецыяльны прыз на гэты стол за цярпенне. Я б не вытрымаў. Итак, ці ёсць магчымасць вырвацца ўперад, спадар Філіпаў? Зараз. Дайте человеку калькулятор. Только от 5 зорок. Еще, пожалуйста, звездочку. Зорочку. Калі ласка, третья зорка, стол номер 4, Сергей Филиппов. Лидер нашей программы. Я разумею, конечно, што дэманстрацыя сілы гэта вельмі добра. Наступныя рэчы пастарайцеся растлумачыць на пальцах. Калі ласка. А там есть такие? Саша, а там есть такие еще, да? F4, пожалуйста. Квадрат F4. Гэта канцылярыя. Ну тут сапраўды на пальцах і на канвертах. Калі ласка. Гучней у мікрафон. За неуставные отношения на службе телевидения. Увага! С меня 5 талеров. Только одна просьба, покажите жертву. Калі ласка, вось яна. Я прашу камеру, вось гэта та самая ахвяра, неустаўныя адносіны. Да, неплохо, неплохо. Вы знаете, придется мне продать одну звезду. Ну вось так, одну зорку прадаем. Я прашу, каб кампенсаваць гэтыя зараз вынікі канцылярыі, я прашу рэштку вярнуць на стол нумар 4, а пакуль Сан Саныч Купрыянаў, які просто цудам утрымаўся ў гэтай праграме, пост, баценька, да першай зоркі. Ну что ж. Продолжим просто далее идти по Калі первым ласка. номерам. Б2. Ой, Б1, вернее. 1. Б1. Да. Звезда, по-моему. Калі ласка, чорная дзіра. Спадар Купрыянаў, гэта можа быць ваш шанс. Мы открываем гэту чорную дзіру. Там, может, зорочка. Калі ласка, гэта нумар 3. І зорачка трэцяга Ты мне нумара. должен, не забудь, пожалуйста. З'яўляецца на стале нумар 5. Нумар 1 яшчэ робіць свой ход. Зірніце, мысліце. Ж5. Ж, зноў Ж, але на гэты раз 5. Гэта двойка. Два варыянты, так ці не. Да вас гэта могуць быць два талеры. Ну, крыху не па спецыяльнасці пытання, але ўсё ж такі. Ці верыце вы, што ў Швецыі існуе чарга ў тюрмы? Не понял. У тюрмы чарга існуе ў Швецыі. Да, конечно. Доўга стаялі? Долго, долго, долго. Два талеры, стол номер 1. Гэта быў апошні ход нашага тура. Калі ласка, з гэтым вынікам мы пакуль скончым гульню, і я хачу звярнуцца да нашых гасцей. Калі ласка. Справа ў тым, што сёння павіншаваць нас прыйшлі самыя розныя сябры нашай праграмы, і сярод іх вось гэтыя людзі, гэта кінакампанія «Сэві». Я прашу павітаць іх апладысментамі. Я хачу прадставіць вам Сергея Мосіна, які скажа некалькі слоў. Калі ласка. Здравствуйте. Кинокомпания «Сэви» поздравляет авторов и создателей программы «Пять звезд» с выходом в эфир юбилейной программы. Мы хотим вам пожелать, чтобы ваша программа занимала одно из ведущих мест в рейтинге телепрограмм и побольше зрительской аудитории. Мы подготовили на эту юбилейную программу сюрприз для передачи, но прежде разрешите мне представить коллег. Это коммерческий директор кинокомпании «Сэви» Виктор Суслин, директор съемочной группы Евгений Лукашевич и режиссер-постановщик Дмитрий Иосифов. Это тот самый Дима Иосифов, который когда-то сыграл в фильме Леонида Нечаева «Приключения Буратино» главную роль. Но прошло с тех пор много времени, он окончил актерский факультет ВГИКа, режиссерский факультет нашего театрально-художественного института, и сейчас очень неплохо снимает рекламные ролики. Но наш сюрприз в другом. 2 недели назад наша съемочная группа вернулась из Ялты, где мы снимали музыкальный клип нашей известной популярной певицы Софии Ротару. К сожалению, она не смогла приехать на нашу передачу, но всем своим поклонникам и поклонникам программы «Пять звезд» она передает огромный привет. Она надеется, что в ближайшее время она будет в Минске. А сейчас сюрприз. Весна. Новый клип Софии Ротару. Он впервые демонстрируется по белорусскому телевидению. Я хочу еще добавить, что создан он совместно кинокомпанией «Сэви» и кинокомпанией «Эскомфильм». Осыпается белый цвет черешен в моем саду. Больше я сюда не приду. Отцветает наша весна, весна, что нас свела с ума, весна, что нас свела с ума. собирали вдвоем. Когда вокруг звенела весна, весна, что нас свела с ума. Весна, что нас свела с ума. Розово-белый туман, сладкий весенний дурман, снова и снова объятий твоих тепло. Наш увядающий рай, только я снова прощай. Ну почему, почему все прошло? Осыпается белым снегом наша с тобой любовь, и осенней грусти полна весна, что нас свела с ума. Розово-белый туман, сладкий весенний дурман, снова и снова объятий твоих тепло. Наш увядающий рай, горькое слово прощай. Ну почему, почему все прошло? Весна, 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 что нас свела с ума. Весна, весна, что нас свела с ума. Уверенно и надежно. Во все времена. Республика Беларусь. Торговая компания. Лад, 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 лад. Фирма «Черникс» представляет газету «Немига». Газета «Немига» – все для любителей музыки и видео. Хит-парады, звездные новости, ноты, обзоры пластинок, новинки звукотехники и видео, а также бесплатный купон для частных объявлений. Контактный телефон 269 230. Дубль 2. Паважаныя калегі, я вельмі рады, што вы выйшлі з узросту немаўлят. Я вам шчыра павінен прызнацца, што я нічога не разумею ў вашай гульні. І якія там страйкі, каменні і другія наступныя астралагічныя тэрміны, нічога не разумею, але гэта ніяк не адбіваецца на маім добрым адносіне да творчага калектыва «Пяці зорак», і я вас за гэта віншую. Андрэй, ты не правы. Па-першае, мне «Пяць зорак» падабаюцца, што іх так много. Па-другое, што пры гэтым яшчэ нешта і атрымліваецца. Па-трэцяе, што яны проста добрыя людзі, хоць добры чалавек гэта не прафесія, але атрымліваецца у іх гэта прафесійна. Мне здаецца, калегі, окей. Ну і я яшчэ адкрою одну тайну нашай рэдакцыі. «Пяць зорак» усім падабаюцца тым, што пасля гульні там застаецца вельмі шмат чаго смачнага. Здаецца, усе сёння песні ў нашай праграме так ці інакш тычацца кахання. Ну што ж, каханне дык каханне. Зараз у вас яго будзе выпрошваць група New Jack City. Па луннаму парку. я тебя провожал, и луч звезды нам путь освещал. Шли мы с тобой навстречу темноте, где-то там одиноко горела в высоте. Наша мечта, которую мы зажгли, с помощью которой мы любовь обрели. И я чувствовал взгляд твоих карих глаз, он говорил мне о том, как хорошо тебе сейчас. Подари мне любовь. Подари мне любовь. Ну подари мне любовь. Подари мне любовь. Шелест листьев шептал поцелуй девушку свою, лаской очаруй. Наши взгляды сошлись при лунном свете. Я обнял тебя так, как обнимает ветер. Влажными губами ты ко мне прикоснулась, и мы в сказочный мир нашей любви окунулись. Я впервые почувствовал так близко тебя. Впервые были мы одни, лишь ты и я. Подари мне любовь. Подари мне любовь. Ну подари мне любовь. Подари мне любовь. Кроме нас в этом мире больше нет никого, и мы с тобой хотим только одного — любить друг друга каждый день, каждый час, любить так, как сейчас. Мы стояли молча, ничего не говорили, наши мысли где-то там над землей парили. Они были вместе, как и мы сейчас, никого на земле не счастливее нас. Подари мне любовь. Подари мне любовь. Ну подари мне любовь. Подари мне любовь. Подари мне любовь. Подари мне любовь. Ну подари мне любовь. Подари мне любовь. Но волшебные минуты улетают вдаль, и нам пора расставаться. Как жаль, я не увижу тебя до следующего дня, и неизвестно, будешь ли ты ждать меня. Твою горячую ладонь я не хочу отпускать, ведь я тебя люблю, чего скрывать? И я боюсь, что отпустив тебя, останусь один. Хоть ты говоришь мне, что я тобой любим. Подари мне любовь. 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 Ну што ж, пачнем наш чацвёрты наступны тур, але з не вельмі прыемнага паведамлення. У ім адзін чалавек вельмі пацярпеў ад монстраў, тыя, якія адкрывалі чорныя дзіры, і гэта нумар трэці. Я разумею, калі іншапланецяне робяць на нашай планеце што хочаце, трэба цярпець. Гэта кантакты першага роду. Пра кантакты другога роду вам раскажуць нумар першы, нумар 4. А пакуль уже рассказал. усё гэта робіцца, я прашу сюды падарункі нашаму удзельніку нумар 3. Калі ласка, ад фірмы «Усмешка». Гэтыя салодкія падарункі фірма «Усмешка», прадстаўнік фірмы «Марс» на Беларусі. Я прашу. Под носом уносить. 625 325 фірмы «Усмешка». Гэтыя падарункі зараз вам. А таксама кветкі ад Белага коміна. І таксама апладысменты нашай публікі. Итак, Big Day, «Усмешка» і «Белы комін». Адарылі нумара трэцяга, а я пакуль звяртаюся да спадара Шинкаренкі, здаецца. Ваш ход? Б4. Б4. Черная дыра. Ну что ж. Да-да, открываем, открываем. Тогда открываем. Увага! 5. Я думаю, што вельмі нялёгкі лёс зараз напаткаў зорачку, якая раней належала спадару Філіпаву. Яна перайшла на стол нумар 3, зараз стол нумар 5 і зараз нумар 1. Она Калі вот как ласка. переходящее красное знамя. Я не ведаю, чаму гэта так робіцца, але нумар першы атрымаў другую зорку, ён рвецца ў лідары, іх зараз зноў трое. Нумар другі уступае ў гульню. Віктор Васюкевич. Д2. Д2. Саркастычная фраза. Д2. Пабачым, што пад ёй. Зноў стрэлкі. Попробуем вниз. Паспрабуем. Вглубь. В корень. Два. Два талеры зараз могуць быць на вашым стале. Ці згодны вы з тым, што віскі, назва віскі, атрымалася ад назвы амерыканскага штата Вісконсін, так ці не? Сапраўды, гэта шатландскія справы, тут Вісконсін ні пры чым. І два талеры, стол нумар 2. Ну а паколькі дакладны адказ, спадар Васюкевіч рвецца ў бой. Там зорачкі няма яшчэ на стале? Нет, рановато еще. Які вы сціплы. Ну давайте, ход. Давайте пойдем опять по Д, Д5. Опять по Д, по ДД, 5. Д5 у нас десятка. Дзіўнае пачуцце зараз. Толькі на десяткі шанцуе нумару другому, а адгадваюць чамусьці ўсе астатнія. Кошмар какой-то. Славуты навуковец Фрэнсіс Бэкон яшчэ ў 17 стагоддзі сказаў славутую фразу. Каб перафразировать яе на больш незразумелую, можна сказаць, што нейкую рэч ён назваў самай вялікай сілай. Якую? Нумар 1, но? Знание — сила. Сапраўды! А, господи. І нумар першы атрымлівае гэтыя 10 талераў на свой стол. Спадар Шинкаренко, ці ёсць у вас магчымасць купіць зорачку? Зорачку, стол номер 1! Кажуць, левой бей. Давайте. Е4. Квадрат Е4. Гэта без варыянтаў, і таму я толькі магу прадставіць наступны ход. F6. F6. Катенька, солнце мое. Да. Той, там, так. Калі ласка, стоп. Стоп. Гэта два варыянты, спадар Шинкаренко. Ну да, ну ребенок... Униз альбо управа. Давай, Катя, да. Кажуць, ребенок правильно зрабіў. Гэта... Не, откупиться ж не могу. У некаторым з гэтых варыянтаў вынік понимаю, можа быць откупаться пераможны. нечем. Чацвёрты тур, я прашу адкрыць чорную дзіру. Меня, конечно. І ўсе тры зоркі са стола нумар 1 знікаюць. Одна, другая і трэцяя, спадар Шинкаренко, гэта лёс. Да уж, вы мне сегодня устроили. Спасибо, ребят. Дзякуй, Сергей Леонидович. Вы былі вельмі цудоўны рэжысёр. Прыемна гулялі. Датрымаліся да чацвёртага тура, але пакуль гульня не скончана, ход перадаецца Віктору Васюкевічу, падтрымліваем яго апладысментамі. Японцы прыйшлі да высновы, што гэта расліна выклікае вельмі вялікае жаданне працаваць. Нам бы такую расліну. Што гэта такое? Гвоздика, столетник, мята альбо дзікая архідэя. Спадарыня. Итак, што гэта? 30 секунд. Гвоздика, столетник, мята альбо дзікая архідэя. Столетник. Столетник, мабыць, выклікае жаданне 100 гадоў жыць. А гэта мята. Менавіта так вырашылі японцы. Ну, я бачу, што вы не качэўнік, вы не японец, вы нават не спецыяліст, але вельмі добры ігрок. Зараз ход перадаецца нумару чацвёртаму Сергею Філіпаву, яму апладысменты публікі. F7, пожалуйста. F7, пожалуйста? Или просто F7? F7, калі ласка. Гэта семёрка. Чаму у часы Івана Грознага жонка не магла піліць мужа? Нумар 5. Першы адрэагаваў. У часы Івана Грознага жонка не магла піліць мужа. Чаму нумар 5? Потому что по закону Ивана Грозного и московского государства все права на нее имел муж. Вот. И Что, муж пилил жонку? Нет. Игорь Кио. Именно. То есть, Недакладна. Я чакаю іншыя варыянты. Нумар першы. Просто тогда пил не было. Пил не было. Да. Пил не пил, а пил не было. Тады не было прокатных станаў, усё рабілі топорами. Таму яна магла толькі рубіць. Мужа, калі ласка. Адказ нумара першага, грошы. Сергей Шинкаренко яшчэ спрабуе нешта зрабіць. Итак, апошні ход. Апошні ход у гэтым чацвёртым туры належыць першаму нумару G2. G2. Гэта астэроид. Все. Это уже даже не смешно. Помашите нам ручкой, Сергей Леонидович. Гэта нумар першы. Перад тым, як пакінуць наш стол, я хочу пачакаць, безумоўна, прызоў, а падзякаваць вам за цудоўную гульню. Сейчас у наших гостей и зрителей не будет сомнений, что мы там что-то договаривались, да, что я там заранее знал. Мы дамаўляліся толькі аб адным. Справа ў тым, што тут за сталамі ёсць вялікая фракцыя вашых прыхільнікаў. Так вось, перад праграмай яны падышлі і сказалі, калі Сяргей Леанідавіч выйграе нашу гульню, ён не атрымае нічога. Калі ж ён усё ж такі прайграе, а вось што яны зробяць, зараз я паднясу мікрафон. Итак, Дорогой Сергей, Я слезы еще не горечи умер. Душат мое горло. Мы так на тебя надеялись. Разреши, ну тебе не повезло. Разреши, Сергей, от созвездия твоих друзей, твоей передачи «Пять зорок» поднести тебе маленький подарок, потому что мы знаем, что ты любишь. Это тебе очень понравится. Вось гэты прыз Сяргею Шинкаренку! Апладысменты! Я прашу паказаць усім, што гэта такое. Акрамя таго, я прашу прызы. Одну секунду. Хвилинку. Это не просто подарок. У тебя, Валера, горло перехватило, у меня тем более. Сами понимаете, что такой подарок дорогого стоит. Спасибо, ребята. Спасибо. Апладысменты. А зараз я прашу прызы нумару 1 ад фірмы «Усмешка». Калі ласка. Салодкія падарункі ад «Усмешкі». Таксама Big Day і, безумоўна, «Белы комін». Я прашу, Сяргей Леанідавіч, гэта вам. Калі ласка, увесь у падарунках спадар Шинкаренко пакідае першы свой стол. Дзякуй, яшчэ раз вітаем яго апладысментамі. Ён быў нават нашым лідарам. Дзякуй. А я хачу сказаць, што гэта быў наш чацвёрты тур, і ўсё вырашыцца ў апошнім, пятым туры. На гэтым вашы апладысменты, мы разведаемся. Калі ласка. Ты такой красы не видел никогда. Она прекрасна, она твоя мечта. И чтоб увидеть вновь любимые глаза, каждый вечер приходишь ты сюда. А за окном тепло, играет музыка, клубится дым иностранных сигарет. Вот она так рядом и так далека, к ней подойти, да мест свободных нет. К ней подойти, да мест свободных нет. Вася, Вася, Василек, деревенский паренек. Милая улыбка, она твоя ошибка, будет тебе жизненный урок. Вася, Вася, Василек, деревенский паренек. Милая улыбка, она твоя ошибка, не по тебе тот мотылек, не для тебя этот цветок. В один голос тебе твердят друзья: туда не суйся, туда нельзя. Но как прекрасны эти за стеклом глаза, не твоя она, не твоя. И от обиды горькой сходишь ты с ума. Гуляет ветер на улицах пустых, и стоишь швейцар у двери, как стена. Здесь ход свободный только для крутых. Здесь ход свободный только для крутых. Вася, Вася, Василек, деревенский паренек. Милая улыбка, она твоя ошибка, будет тебе жизненный урок. Вася, Вася, Василек, деревенский паренек. Милая улыбка, она твоя ошибка, Не по тебе тот мотылек, не для тебя этот цветок. Что поделаешь, Василий, не судьба. Видно, твоею ей никогда не стать. Опустись на землю, не сходи с ума. Но, Господи, как хочется летать. Вот кто-то подошел к ней, подарил цветы. Не просто так, конечно, а в свой интерес. И все твои надежды, все твои мечты с собой возит черный Мерседес. С собой возит черный Мерседес. Вася, Вася, Василек, деревенский паренек. Милая улыбка, она твоя ошибка, будет тебе жизненный урок. Вася, Вася, Василек, деревенский паренек. Милая улыбка, она твоя ошибка, не по тебе тот мотылек, не для тебя этот цветок. Вася, Вася, Василек, деревенский паренек. Милая улыбка, она твоя ошибка, будет тебе жизненный урок. Вася, Вася, Василек, деревенский паренек. Милая улыбка, она твоя ошибка, не по тебе тот мотылек, не для тебя этот цветок. Зараз вы бачыце на экране тэлефоны рэгіянальных прадстаўніцтваў фірмы «Усмешка». Па іх вы зможаце без праблем заказаць усё тое, што сёння прапануе па ўсім свеце фірма «Марс». А пакуль, як кажуць, лепш позна, чым ніколі, у гэты святочны дзень хочацца павіншаваць яшчэ аднаго іменінніка, дырэктара фірмы «Усмешка» Сергея Левіна. Усмешак табе, Сергей. Дорогие «Пять зорок», я от всей души поздравляю вас. Вы, в общем-то, просуществовали уже 2 года. Это непосильный труд. Я знаю по себе. Вообще любая передача, она, в общем-то, существует, год, от силы 1,5. Если она существует 2, значит, это по-настоящему хорошая передача. Вот эти вот все цветы я от всей души дарю вам. Сразу после интервью можете их срезать и разобрать. И теперь неофициальная часть. Я завидую. У меня так не получалось. Все программы, которые я начинаю, они существуют год. Буду учиться у вас. Ну что ж, вельмі спякотная, напружаная гульня, 5-й тур юбілейнай праграмы «Пять зорок». Мы пачынаем з хода Віктора Васюкевіча. Павітаем яго, ён яшчэ трымаецца на нагах, я думаю, трымае нешта яшчэ ў галаве. Калі ласка, нумар другі ход. С3. С3, браво, браво, я думал, вы уже у меньшем стане, так казать. Итак, канцелярия. Гучно. К сожалению, здесь ушел Сергей, потому что это относится и к нему тоже. Калі ласка. По причине творческих разногласий вы, как оператор, запустили в режиссера Шинкаренко камерой. Наглая ложь, инсинуации. Калі ласка. За покупку запасного комплекта заплатите 7 талеров. Калі ласка, 7 талеров, ці есть они там? Да, кстати, а дайте что-нибудь бросить. Что? Бросить дайте что-нибудь в Шинкаренко. Пожалуйста, его сюда верните. И он придет после. Калі ласка, ваши 7 талеров, не заговорите зубы. Нет, мне, к сожалению, придется продавать звезду. Мне не хватает. О! Так треба было казать, это комплекта. Итак, продаем зорку и различиваемся с нашим банком. Калі ласка, зорка зникла. И нашим лидером одноособным пакуль з'является Сергей Филиппов. Разлікі з банкам пакуль робяцца, а спадар Філіпаў рвецца ў бой. Калі ласка, патрымаем. Ж7. Квадрат G7. А гэта канцылярыя. Пять зорок решила вплотную заняться вашей внешностью. Не нравлюсь. Вам на покупку Гербалайфа 5 талеров. 5 талераў аматару Гербалайфа Сяргею Філіпаву. Ці ёсць там грошы, каб купіць зорку? Падлічым, калі ласка. Мне здаецца, ёсць. І Гербалайф вельмі на карысць пайшоў Сяргею Філіпаву. Я прашу. Зорку, стол нумар 4. Тры зоркі, і лідар павялічвае свой адрыў. Нагадваю, што кошт гэтай перамогі будзе вельмі вялікі, бо нас чакаюць прызы ад АО «Белэлектроприбор», ад фірмы «Лад», канешне, ад «Усмешкі», «Кенікома» і фірмы «Big Day». А пакуль ход Сяргея Філіпава. F1. F1. С вашей помощью программа «Пять зорок» потеряла очередного спонсора. Царство ему небесное. Во сколько это обошлось? Вы знаете, это всего лишь 5 талеров. Кто еще хочет потеряться? 5 талеров есть. Это пытанне до спонсоров, кто еще хочет потеряться. Вы знаете, а мы отдаем звезду. О, вось гэта становится уже цікава. Ну, не хоча ніхто з нашых удзельнікаў зарабляць 5 зорак. Ну што ж, давайте разлічвацца. Пакуль грошы ездзяць туды-сюды, спадар Філіпаў разлічваецца за тое, што згубіў спонсора, але прыбавіў у вазе. Калі ласка, апладысменты нумару 4, а без адзінай зоркі, але з вялікай надзеяй у душы, спадар Купрыянаў, нумар 5. У кого больше зорочек? Я хочу у У кого-нибудь Сергея взять. Филиппова. Калі ласка, у яго дзве, ён наш лідар. Хорошо, тогда я опять иду по первым номерам. Е1. Як по головам. Хорошее Е1, ощущение. калі ласка. Квадрат Е1, астэроід. Колькі у вас было грошай на столе? 10, да, 10 талеров. Вы памыляецеся, у вас стол пусты. Ніводнага Ну, талера слава зараз Богу. няма. Гэта быў астэроід, грошы з'язджаюць, і я звяртаюся зноў да спадара Васюкевіча. Слава Богу. Ён зараз усё зробіць, як мае быць. Калі ласка, ход. Д7. Д7. Ён яшчэ ў нешта верыць. Я таксама. Гэта двойка. Два талеры могуць быць на вашым стале. Ці верыце вы, што вайна 1777 года паміж Прусіяй і Аўстрыяй насіла назву капуснай вайны? Так ці не? Я не чую падказак. Якой ведаеце? Нет. Картофельной войны. Гэта назва такая і была. Я прашу два талеры, стол номер 2. Патрымаем пакуль нумар другі. Ён яшчэ імкнецца да перамогі. Пакуль ён лічыць свае грошы. Калі ласка, яшчэ адну зорку і зноў два лідары. Другі і чацвёрты нумары. Две зоркі, стол номер 2, Віктор Васюкевіч, наступны ход. Я пытаюся, колькі там хадоў засталося. Яшчэ тры. Ёсць яшчэ варыянты. Калі ласка. А6. А6. Гэта астэроід. Аддаваць няма чаго. Усе грошы укладзены ў зоркі. Спадар Філіпаў, ваш ход. Што 5? А, А5. Гэта двойка. Два талеры могуць атрымаць зараз. Можете атрымаць толькі вы. Усе астатнія будуць толькі назіраць. З двух спецыялістаў застаўся толькі адзін. Таму пытанне наступнае. Ці верыце вы, што кусаюць звычайна толькі самкі камара? Так ці не? Спецыялісту ў вобласці самак Сергею Філіпаву два талеры на стол номер 4. Яны так падобныя да самак людзей, таксама кусаюць. І так, зорка ёсць? Пакуль няма. Значит, ход С7. С7. Да. 10, 11, А не трэба лічыць. 12, 13. Спадар Прекрасно, Філіпаў, зорочка. дарэмна вы гэта робіце, лічыць не трэба. Ход Нет, перадаецца прекрасно нумару 5, Александр Купрыянаў. Апошні. Выхода нету, надо уже продолжать. Ёсць адзін толькі ўваход, бо гэта апошні ход у нашай гульні. Д1. Д1, з сумам у голасе сказаў ён. Первый Д. номер. Першы, апошні, першы нумар, тройка. Тры талеры можа атрымаць Александр Купрыянаў. Гэта нічога не вырашае, але адказ ёсць адказ. Я могу не отвечать даже. Паспрабуем. Лепшы сродак ад таго, каб не заснуць за рулём аўтамабіля, лічыцца навукоўцамі, канешне. Спяваць песню, жаваць жвачку, Слухаць магнітолу альбо абцірацца мокрым палаценцам. Як вы лічыце, які лепшы сродак, каб не заснуць за рулём Они аўтамабіля? все хороши. Да, прежде всего, наверное, не пить. Так, ну что, на Спяваць мой песню, взгляд, жаваць жвачку, слухаць магнітолу альбо абцірацца мокрым палаценцам. Жевать жвачку. І я зараз хачу павітаць гэты падарунак нумару пятаму. Аляксандр Купрыянаў з вашымі апладысментамі атрымлівае таксама ад афіцыйных прадстаўнікоў фірмы «Марс» на Беларусі, фірма «Усмешка», гэтыя салодкія пачастункі. А два чалавекі, якія маюць па дзве зоркі і па 0 талера на сталах, маюць шанс. Маюць шанс, і для таго, каб яго атрымаць, я прашу зараз адказаць вас на спрэчнае пытанне. Якой жывёле Энді Такер дапамог пераадолець гукавы бар'ер? Не чую падказак. Нумар 4. Свинья, по-моему. Яна ляцела на 3 футы хутчэй за свой візг. Калі ласка, нумар 4. Наш пераможца. У апошнім рыўку ён вырваў гэтую перамогу. І па-першае, я прашу нашаму удзельніку другому нумару Віктару Усюкевічу падрыхтаваць другі прыз. Другі прыз за удзел у гэтай праграме, калі ласка. Я прашу, зараз ён з'явіцца тут. Гэты падарунак акцыянернага таварыства «Белэлектрапрыбор», спонсоры нашай сённяшняй праграмы, калі ласка. Будьце заўсёды ў чысціні. І галоўнае, каб памяталі пра гэту сённяшнюю праграму і, канешне, пра акцыянернае таварыства «Белэлектрапрыбор». Калі ласка, вось яны тут за столікамі. Я прашу павітаць іх апладысментамі. Калі ласка. Итак, гэта быў падарунак другому нашаму нумару Віктару Васюкевічу ад акцыянернага таварыства «Белэлектрапрыбор». Сяргей Філіпаў атрымлівае гэты фотаапарат «Кодак» ад фірмы «Лад». Калі ласка, гэтая кветка ад Белага коміна. Але я ведаю, што яшчэ адзін прыз чакае зараз Сяргея Філіпава. Фірма «Эстрагон», кампанія, якая доўгі час забяспечвае нас фінансамі ў гэтай праграме, фірма «Эстрагон» падрыхтавала для Сяргея Філіпава яшчэ адзін самы галоўны прыз. Ад фірмы «Эстрагон» гэты падарунок Сяргею Філіпаву! Вашы апладысменты! Калі ласка! Бурныя апладысменты! Генеральны спонсор праграмы «5 зорак» фірма «Эстрагон Communications» дорыць гэты падарунак вам. Дзякуй усім, хто высадзіў гэты спякотны дзень у нашай студыі. Я хачу нагадаць, што спонсорамі сённяшняй праграмы была фірма «Эстрагон Communications», фірма «Усмешка», прадстаўнікі фірмы «Марс» на Беларусі, 625 325, іх тэлефон. Кеніком, гэтыя напіткі «Салюте» тут на вашых сталах. Бананы, гэтая цудоўная трапічная садавіна фірмы «Big Day», прызы ад фірмы «Лад» і «Белы комін» кветкі. Таксама акцыянернае таварыства «Белэлектрапрыбор». Дзякуй усім, дзякуй вам, спадары гледачы. Я спадзяюся убачыцца з вамі ў новым сезоне. А зараз яшчэ раз віншаванне ўсім нам за наша доўгацярпенне ў эфіры 2 гады «Пяці зоркаў». Мяне завуць Алесь Круглякоў. Бывайце здаровы!